Yah tabi ninga. Selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita. Nyadi kitai bela nemu ba channel tu cherita ke lama ke selalu dinga kitai ke tau nang rindu ke ati kitai. Baru udah abis eh. Nyadi nyau ka semua cherita ke dikenatai ka aku ba channel tu ke sekali tu cherita ke baru magang. Ka tinggal siti aja jerita ke agi lama ditu deh. Oh cherita ke agi lama ukai siti nadai agi cherita ke agi lama ditu. Nyadi jerita kedua iti tu semua nya cherita ke baru. Endang udah abis cherita ke lama. Semina cherita ke lama ke bisi ba Dian Linang Channel iya nya cherita Bungkung baru udah ditampung ku tadi. Nyadi cherita Garai agi bedau. Aku laban endang sigi agi nganti-nganti munyi ku aku agi dikayam aku ba Dian Linang Channel nyin. Nyadi peninga endang baka selama jaku padah aku sebedau aku becherita laban munyi ku aku ba. Cherita ke terubah pagi tadi ke dikenatai ke aku ba channel tu, aku takut ke bisi sama nama sama menua enggau sama apai indai ke bisi dikenatai ke aku ba cherita tu enggau bala kita. Arap ke kita anang ngambi ati meh. Anang pedis ati laban tu sigi baka cherita kitai endang sigi ngangkat ke nama orang kelia lebih agi. Orang ke rebak-rebak kitai tu mayuh enda kitai ngangkatka nama orang kelia. Nyau ke diatu kitai ke nyau bisi ngambi nama nyu ukai ngangkat kaki ini nyu ngangkat ke orang putih. Nya ketemu ku ke mayuh agi. Nyu ngangkat ke orang putih kitai nama kebuah pia enda nemu aku. Nadai ga aki ini kitai tu suba keturun orang putih ukai ukai suku juru orang nya tang galak agi mayuh agi ka agi kitai kemaya hari tu. Ngaga nama enggai enda nama orang putih. Em. Nyadi baka ngaku endang sigi ukai nama orang putih ngaku enda sigi nama aku empu meh nya. Em. Yah. Nyadi peninga penatai aku ke tiga sai kali sehari tu ba Panggau Pengingat channel tu ka ngenatai ke kita cherita lumpung tu. Nyadi kenu ko cherita, dulu kelia orang ke diau ba rumah Buyong, ka enda nama tu rumah Buyong tu diberi orang. Angka amat bisi berita tu tu rumah Buyong su mayuh cherita aku ke udah mansa tuai rumah Buyong. Tang tuai rumah Buyong ukai orang ke berani ditu. Tang nama nya endang sigi agi tuai rumah Buyong nemu nya orang ngangkat ke nama. Tau ke sama nama enggau nya enda nemu dini menua iya. Angka nya orang ke sama nama nyadi tu diberi ngagai aku pan tuai rumah Buyong tu. Berapa iko udah deh cherita ka aku bisi nyebut tuai rumah Buyong tu. Nya nyadi orang ke bisi ba rumah Buyong nya kenu ko cherita bala sida jegai nya gayau tu kala meh ku ninga nama tu gayau mutang. Lumpung. Orang ke bisi diau dia, kenu ku cherita. Nyadi maya nya indu dara ke diau ba rumah sida dia, mayuh orang indu dara ke diau ba rumah sida jegai tu, kenu ku cherita. Nyadi nama orang indu ke diau ba rumah sida Buyung tu, Linto, Ngait, Sigit enggau Mayan pia deh ko pemayuh indu dara dia. Tang memaya nya orang ke endang sigi ke umbas iya, iya ke manah agi gamal ba menua nya Linto. Em tampak agi rita meh. Jarang orang enda besebut ke tu enti udah pulai ngabang, pulai gawai, pulai pengawa ngi betulung kereja ngagai rumah orang nya deh. Sigi Linto nya kebuah jako orang pulai ngenang te nya. Lebih agi orang ke bujang ke ari rumah bukai ke bisi ngenatai kerempu kia. Tak agi meniga hari kenu ku cherita agi bisi nama lintu nya ba mulut sida iya udah sida ke pulai. Nya nya meh pama kitai nyebuah kenang orang. Kitai nya meh ke umas iya dia ne pia kita. Em ya aku baka kita nya enti utai nya tak ngam peda mata tak manah agi sejam. Agi bisi nama iya nya ba mulut tang enda ga baka enggau tu sampai meniga hari. Enti nya udah bai mandi udah nyelam ka lemai nyau iya tang orang tu sampai meniga hari ko agi besebut ke nama ini kitai linto tu suba. Nyadi nya endang selalu diperebut ke orang. Laki ari ulu ari ili indu penama linto tu. Nya nama deh mayuh meh orang bukai ke datai ngabas tudah linto nya kiya tang meh bangat enda dipalik ke linto. Laban kenu ko cherita linto tu bisi pengerindu ngagai sida serumah iya empu. Nyadi orang bujang ke ba rumah sida iya nya iya ke benama Lumpung. Iya nya sigat sereta kering gamal dipeda. Tang ma lumpung tu taja pia kering dipeda nya enda sigi kering tulang makai asi nadai ditulung sapa-sapa maya nya. Laban kebuah pia iya tu empai kala enggau orang mindah kulu kili nama pengai enti ngasu buru nginti mandi begiga ke paku tubo begulai enggau orang kindu enggau orang apai apai orang ke dia selalu meh ngereja utai ke baka nya rangka endang sigi amat bisi tang empai danyung nganyau nya. Nyadi kitai nemu maya nya menua endang sigi selalu kachau kin kitu orang ke bambi ulih endang sigi nadai ngetu nya. Pama kitai jai burung jai salah kenyap udah meh kitai laban orang. Laban orang kena semampai regap-regap begiga ke dengah deh. Ukai tak siku dua nyuka semua orang ke baka nya. Nyadi pia mega orang ke ba rumah sida Buyung tu selalu memindah kin kitu tang lumpung nadai kala enggau laban iya ngasai kediri agi nembiak maya nya. Orang ke rebak iya nya bela empai magang. Tang amat iya agi nembiak. Nembiak meh nya empai bisi penemu enggau orang ngayau. Tang iya nya kira manah enda amat iya nya ba mata orang indu kayam orang indu. Ari nya lintu tu tadi bisi pengerindu ngagai iya. Lumpung tu enda ati nginsit. Enda nginsit deh. Enda minah ngagai enda nguji ngagai. Lintu ke iya. Lintu tu ke bisi enda ati ngagai iya. Nya. Biak lintu tu ari iya kenu ku cherita. Tang meh rindu udah belabuh labuh pengerindu. Bisi pengerindu ngagai lumpung. Enti nitih ke empai tau disabung jadi melaki bini agi biak. Udah kelia pamai baru ngembur-ngembur ku empai darab ketan nya empai tau belaki. Kenu ko. Ari nya tadi lintu tu taja pia nembiak agi biak tang orang kulu kili mayuh nguji ngenatai ke dempu ngagai iya kiya enda dipalik kiya. Nyadi bisi meh laki kena temu da menua enda temu sapa ari ni nama peda temu gamal iya umbas iya ga nguji ngenatai kediri ngagai lintu kiya tang lintu enda ibuh ke orang nya. Nyadi meda lintu tenda ibuh lama orang nya nadai datai kenu ku cherita. Tak nadai nadai datai kiya agi meh lintu engka sekali nya aja meh meda orang nya ke datai tang lintu enda ibuh. Nyadi nyau kepuas kepuas lintu tu ke nitil tudah lumpung. Nyau besai sebesai meh seduai nyau setaun dua taun nyau bela benung manah deka ayam kenu ku cherita. Dia meh seduai tu tadi ngambi pemutus kediri empu enda betanya enggau apai indai lalu nyau mupuk begadai meh tudah lumpung bisi ati ngagai lintu. Seduai lalu jadi. Nyadi maya seduai tu ke jadi kenu ku cherita nadai disadang sida serumah ke dia enda menyadang laban ngelama tu lumpung nadai kala bisi nyebut pengerindu ngagai lintu. Tang tang ngenyit seduai jadi. Angka alah dumuk lintu yu rindu pama udah ka di sekali ti enda ulih iya. Dua tiga kali iya ngangau ke dek ngepai dek sampai dek nyau tekait amat. Pama dek udah tekait enda badu ga dek nepia iya. Uhh nemu gi kita. Nya nama ada jadi meh seduai iya. Nyu bisi setaun seduai tu udah jadi kenu ku cherita. Nyadi maya nya benung pemanah iya tudah. Aki kitai lumpung aki ka aya ka lumpung tu. Pengering laban ke sigi kering tulang makai asi rangkal endang sigi chukup manah tegap. Nyadi maya seduai ke jadi nya deduduk kurang seduai maya seduai ke duduk berimbai bisi pengawa. Tak betul amat baka pinang ke belah dua neh enda baka pinang belah tiga iya ukai baka belah empat jai te belah empat. Nyadi reti iya pama baka pinang belah dua sepiak nya mayuh nya sepiak tu mayuh tu reti gamal seduai iya sama meh bela manah. Ukai ta ukai nyebut jauh ari pangan diri betul tangkup seduai nya patut seduai tu tau jadi. Nyadi nyau setaun kenu ku cherita seduai udah jadi tang seduai tu lalu nadai anak. Lumpung enggau. Linto tu enda nemu lubah enda ga tudah aki kitai lumpung tu suba neh utai udah empu kitai nama ka ngelubah nya rumban meh ti kitai ka meda purih puntih kitai enda pia ku ita nadai salah ngerumban nya ni maya aja tu tuchum bala aya dia bala ibu tu tuchum pedah ke ni maya aja kita anang ketawa kita amat kita tu laba aku. Bekenya mantik baru jadi nadai kita nyengira maya ni maya ni neh danti ari kelemai. Nya kenu ku cherita maya nya meda seduai tu tak enggai enda beranai. Orang bukai alit enda ati. Rangkal chukup besai. Pia mega tubuh lintu ukai orang ke punas nya ti nitihka nama gaga iya tak enggai beranak. Pia deh ko. Nyadi nyau kepuas seduai tu jadi. Kenu ku cherita larai bulih anak nyadi endang baka selama pengawa orang rumah panjai tu. Kadang-kadang sida bebai ngasu buru begiga enti lebuh bisi pengawa. Nyadi maya sida iya ke begiga nya lumpung tu enggau enggau orang begiga. Nyadi iya ke tinggal di rumah bala kini inu orang ke tuai. Iya kena dapat enggau begiga nya ke tinggal di rumah. Nyadi sida ke tinggal di rumah endang ngereja pengawa baka selama mandi kadang begulai seretai nadai betinggal pangan diri laban orang laki ke kering kandar ke nyaga utai dia nyu udah ambih begiga. Bisi ke tinggal ne orang ke tuai ke enda dapat nya endang sigi selalu tinggal meh nyaga rumah. Tang enda mukai-mukai maya sida ke nurun mandi lemai kenu ku cherita dia meh lintu tu tadi tak dep peda dep taban ku orang enda dikelala benung mandi tertangkap orang nya. Orang nya enda dikelala nadai siku sida ngelala orang nya. Laban maya nya mayuh enda sida ke nindu bela nurun mandi deh sertai magang bala sida ngait sigit mayan tadi sertai enggau lintu. Nadai ngelala orang nya tang orang nya tumbuh te nangkap lintu alu naban ke iya. Nyadi orang nya tegal amat kering dep peda deh laban kebuah nemu nya tegal serta kering maya iya ke nangkap lintu nya tang kechit iya baka ke terebai naban ke lintu nya. Lintu nyau rauh-rauh ngapa. Tang kati ku enggau orang ke udah naban ke bekenya. Enda temu sapa. Nyadi orang indu ke bukai nya tadi meda lintu nya ditaban ke orang nya alu nyerauh ngangau ke sida serumah iya ke agi derumah. Tang bekeni ko nyerauh. Tang mansang meda kiya aja utai nya udah nadai temu. Lama agi tuah ke bejaku nusi iya tu. Pengelaju orang nya naban ke lintu rari. Agi ke orang nya tak siku aja nya ngasuh sida alit ati berani amat tak mansang ngagai orang menua orang tak siku aja udah nya tenaban ke orang ba menua nya. Pia deh ko. Nya nama deh chukup tusah meh sida serumah dia. Kati ku enda tusah. Udah ga nadai orang ke laki orang ke tegal. Semina orang ke tuai. Orang nyau nurun begiga utai nya nyadi. Ba sapa sida minta tulung enda nemu agi. Nyadi enggai enda enggai dia meh orang ke tuai ke tinggal kenu ku cherita lalu bepadah ngagai rumah ngelai. Bepadah ka penusah ke nyadi ba rumah sida dia. Nyadi ba rumah ngelai sida bandang sida sebu sida jelemin simpai kenu ku cherita angkat magang orang nya. Ninga cherita. Linto nya ke ditaban ke orang. Ka nulung magang laban sida nemu Linto nya suba neh endang sigi indu ke bajik tang meh iya ka kelumpung jadi ngelumpung sida serumah iya empu. Lumpung maya nya nadai dia nya nyu minta ngiga lilin kediri empu sida tu. Enti sida selamat ke nya legi ni nemu au Linto nya teka meri gaji nepia ku ita. Huh. Nya ti keda enti dikarap sida anang enda tau udah ngurang nya. Aku tak disuwa ke dia enda umpama nya udah ngurang. Enda tau enda pia ku kita mali. Nyo nama deh datai magang mura nya kia. Bah nama ti kena dambi sida iya. Dini utai ke laban utai ke satup ukai munsuh nya ngetan ke diri empu dia. Tak datai enggai enda nyenguk kia ngabas penusah orang. Pia ku sida. Amat tusah meh kita ditu. Iya ga bala ke tau dikarap lebih agi laki lintu nya empu nadai ditu. Utai tu enggai enda nyadi maya tu. Pasal meh kitai tu di pia deh ku sida. Orang ba rumah nya pen bekenya magang meh. Takut ke dikumbai lumpung nya ngasuh orang ngemai tauka naban ke bini iya. Au nya utai ke enggai orang. Nya betanya sapa ke naban ke nya nadai ngelala siko. Kenu ko cherita nadai ngelala orang nya enda nemu dini menua orang nya orang ke naban ke Linto tadi. Nyadi enggai nyadi becherita kira ambih dia ka penitih ke enda temu di menua enggai nyadi nadai bekau agi orang ke naban nya tak laju baka ke engkechit pedih amat ngiga bekau enti baka nya nepia ku kita. Ya. Aku enda menemu enggau kita nyidi. Baik deh uduk enggai menyadi enti te nyung kechit ngan atas. Bah, bekeni ku uduk ka nyium kau deh. Nya iya enda temu. Nyadi kira ke rengka nya aja meh aum sida iya nadai ulih ngiga kini ke penunga lintu ke taban ke orang nya tadi. Lalu mati kutu diau engka nya. Nyadi enti bisi runding sida tu datai begiga ila. Enda ga enggai enggau. Ngiga nya pia deh ko. Tang enti apai indai tauka laki lintu nya empu nadai ati runding kena enggau kena kita ngiga ngemai kita ngiga nya ni ku iya, iya ke ngempu tubuh pia deh ko. Nyadi sida tu kenu cherita nyu berasai enda entu sabar enda nganti penatai sida nya ke begiga. Ka madah ke orang nya agai endur begiga enda temu kini ke tunga. Nyadi nganti penatai nya aja. Nya. Kira tat ke dulu penusah ati sida nya tadi. Nyadi sida tu nadai meh nadai ngulit nadai semua laban nya ke empai temu mati enggau idup. Utai taban ku orang baka nya deh. Nyadi dikira sida munsuh meh nya enti kitai mensia ditu deh enda patut orang ba rumah tu ka naban ke nya. Pia deh ko. Nadai meh sida nyangka orang rumah ngelai laban orang rumah ngelai ke dipadah sida kitai datai kia magang nadai nemu bisi sida serumah naban ke orang nadai. Ari nya tang enti aja meh penatai bala sida lumpung nya ke begiga. Kira bisi menua minggu lama enda sida tu begiga neh iya utai ke beketo. Uji tak anang lama madah ba cherita tu padah menua tiga hari. Nya padah ke nyau 14 hari dua minggu ku kitai diatu. Sida nya begiga baru mulai kediri. Nya kapa ne pia utai ulih sida chukup mayuh. Nyadi sida nya ke agi ba tengah laman kenu ku cherita laban penegar tulang enda sama sida iya hari nya utai ke ulih sida begiga dia ba kampung. Enda dibagi di kampung din bela ngemai datai ba tengah laman ba kerangan sida kerangan pemandi sida nya baru magi pia deh ko laban enti dibagi bela di kampung din legi nyadi tudah kena tegal deh bekeni deh ngemai ngiya nyu enda ambih sayau iya ari nya utai nya baik bekunsi baka nya. Nyo datai ba kerangan tengah laman tak tuang sida dia laban lampang salai ukai nya mit mit besai besai salai macam nya ikan bisi bulih jelu bisi bulih babi rusa macam utai kulih sida nya kenu ko cherita tu ditu. Dituang sida dia nyadi nyo chapuh sida ke datai begiga enta dei orang ke derumah. Enda nemu sida nya ke datai laban nyu sunyi nyu baka ke ngulit sida ke tinggal di rumah nya sekumang lintu nya ke udah taban ke orang. Kenu ku cherita. Nyadi tak ninga bisi orang chapuh ba tebing ai ba kerangan tebing ai rumah sida iya. Dia murang ke ari rumah nyenguk. Sekali sida meda bala sida serumah ke nurun begiga suba. Nya nama deh sida iya ke ari rumah lalu belanda ke baruh kin benung orang din ka bebagi ke utai ke udah ulih. Mayuh amat amat tak penuh kerangan dituang sida dia magang-magang. Beli endar ga orang tu. Iya ka belanda ari rumah nya tadi. Tang enda tanti ke orang tembu magi utai nya. Dia meh lalu becherita madah ke lintu nya taban ke orang enda temu sapa. Nya ninga. Lintu nya ditaban ke orang kenu ku cherita dia melumpung lalu tekenyit sereta ringat. Lumpung tu iya nadai penegal sereta pengering tang kati ku enggau bini udah ditaban ke orang giga meh nya. Nyadi pia mega apai tudah lintu nya tadi nya laban. Kenu ku cherita, apai Linto nya nyau tekenyit ninga anak iya ditaban ke orang. Tusah mati iya, Jupa deh. Nama apai Linto Jupa, indai iya Mukan suba. Nyadi indai iya nya tadi ku jaku empai ka nyebut tang orang bukai udah nulung nyebut empai utai nya dibagi. Nyadi maya nya nyu enda bebagi enggau orang bebagi ke utai nya seduai la orang bukai ke dia. Nyadi Jupa enggau. Lumpung tadi alu ringat lumpung alu pulai ke rumah nanya sida ke bisi agi di rumah kini tunga orang ke naban sapa ke naban ke nya pia deh ko ukai orang rumah ngelai pia deh ko lumpung nyadi maya nya nyaut meh sida dia ukai gat ukai ukai orang rumah ngelai laban orang rumah ngelai kemari bisi dipadah kami kitu mai mantu ngiga orang nya. Sapa ke naban ke endo linto nya. Pia deh ko mukan nya tadi. Tang enda temu nadai orang rumah ngelai penadai bisi enggau kitu magang sida iya. Bala sida bandang sida sebu jelemin enggau simpai datai kitu magang sida nya. Pia deh ko indai tudah linto nya mukan nya. Anti nya sida naban enda patut sida datai kitu enggau ngiga. Enda patut sida nyenda nemu. Pia deh ko. Nyadi lumpung enda senang ati kada enda orang rumah ngelai. Laban sida nya ke datai kia ni nemu ngaga diri kini. Pia deh ko runding iya. Laban suba maya iya ke empai jadi ku nya bisi orang rumah ngelai nya datai ngabas kia ngayap nya. Tang menda dipalik kelintu. Tang enda enda betangguh aya kitai lumpung tu suba iya pan alu betangkin kilang iya, iya alu nuju ngagai rumah ngelai kin. Datai ba rumah ngelai iya lalu niki enda ngangau semua angka bini ke bisi din. Nyadi orang ke ba rumah ngelai nyau tekenyit meda penatai iya nya tadi. Nya laban tak ngenyit betangkin ke ilang. Bisi ilang ga itu suba. Amat laban orang kelia tu enda sigi digaga ke orang. Nya nama deh tang penyelai lumpung tu suba empai begaga ke terabai lumpung tu. Nadai meh nya dia. Ambih mutai tanya pansik iya dia nadai nadai nemu. Sida dia pemadah kediri meh bisi enggau ngiga ngabas penusah nya kin tang enda temu kini ke tunga enggai nyadi nitih ke iya. Nadai dipeda dibekau orang ke naban ke bini dek. Pia dek ko bala sida bandang sebu jelemin enggau simpai enta dek. Meda bekenya dia meh lumpung lalu pulai baru laban kena puas ati ka ngentuk ke ati ke pedih meh nya. Enti amat bisi taban ku dia udah pumpung iya. Iya peda mentu laban orang iya nadai penemu nadai kering nadai nadai ukai ukai tak tulung antu lumpung tu suba deh. Kering tulang makai asi. Ti dipantap udah telih mentua ne pia iya. Ya. Nyadi kenu ko cherita mupuk meh tudah lumpung tu tusah ati enda entu ka makai lemai nyu berasai enda nyamai singu ingau. Iya agi dia meda entua ke laki enti nyu berupai amat beraie. Kengka anak iya siku nya aja. Ya. Ke jadi enggau lumpung nya tadi. Nyu nyau dikira iya lumpung nya pama nya udah nadai tentu penyeka pulai ngagai bilik iya empu laban lumpung tu ngugi ke linto au ngugi ke linto. Ha pia ko. Nya nama deh laban ke nyu kelalu tusah ati. Dia mia tu tadi lalu nguji ke kira kenu ku cherita. Nyadi iya bengkira nya tadi madah ngagai apai enggau indai iya. Lumpung tu tadi madah ngagai apai enggau indai iya ka mindah ngiga bini iya. Nyadi apai enggau indai iya enda nemu bejaku agi kini ke tunga deh ngiga nya angat. Utai nya enda temu sapa ke munuh, sapa ke naban, sapa ke ngerarika bini deh nya. Enti temu di menua nadai nadai enggai kitai serumah tu nya orang rumah ngelai nya enggau mantu deh ngiga kini ke tuju. Pia deh ku apai enggau indai iya. Nyadi kenu ke cherita. Lumpung tu suba anak belaja enggau lupi nya. Nya meda baka nya iya madah ke empu ka bejalai ngiga bini iya. Iya enggai ditagang apai enggau indai iya. Pia mega entua iya kindu entadik semampai tusah ati enda ngasuh iya ngiga nadai nyebut ngasuh iya ngiga. Pia mega entua iya ke laki nadai nyebut ngasuh iya ngiga. Enti iya ka ngiga. Ni pemutus ati pemerani iya enti iya berasai keran amat ke bini iya giga meh nya. Laban utai nya nadai temu. Pia deh ko. Nyadi maya nya meda pendiau lumpung tak keras ati iya ka ngiga kenu ku cherita. Nyadi apai tudah Linto lalu nesau sida serumah besaup. Nulung lumpung ngiga bini engka ulih meh. Enti enda temu ni pengelama kitai ulih meh diau di kampung diau tanah ti nadai temu. Nadai ku enggau meh. Amat kitai tu bela udah besaup betulung pia deh ko nyadi tuai rumah sida dia bekenya meh madah ka besaup betulung begiga ke nya tadi. Nya nama deh tesau sida iya baru ga orang rumah ngelai nya mai nurun pegila ko. Enda tau laun laban meda pendiau lumpung nya nyau merampau amat udah ditinggal ke bini taban ke orang. Enti temu tunga tauka nemuai ke bukai debai orang bejalai manah nadai tusah ati. Tang utai nya dipadah ke taban orang enda dikelala kenu ku cherita. Kati ku enda tusah ati deh. Nyadi enda temu idup enggau mati. Nyadi sida ke ari rumah ngelai amat tanyau malam nya bejalai. Ngagai sida rumah buyung kia laban ke dipadah pegila ka nurun kati ku enda deh nya meda pendiau lumpung nya udah baka nya. Nyadi dileka kitai sida lumpung tu ka nurun nganti hari ke pegila ngiga bini iya lalu sapa ke naban ke bini iya nya. Nya diatu kitai nyu ngenang lintu nya ke ditaban ke orang tadi. Nyadi kenu ku cherita maya lintu nya ke ditaban ke orang, lintu nyau tekenyit ah. Orang ke naban iya nya tadi penegal enggau pengelaju iya. Kadang-kadang orang nya tak baka ular dipeda iya. Enti iko nya udah disipat ke ngagai pun kayu seberai din. Nyadi tubuh nya lalu melit lintu pia lalu dekuing ke kin nya pejalai nya bangat laju ukai mensia reti iya. Tang lebuh maya ke nangkap lintu tadi orang nya dipeda iya endang sigi baka bisi orang laki ke udah datai ngagai iya suba lebuh maya ke agi biak agi iya empai belaki suba deh. Agi biak maya nya. Da bisi datai ngagai iya ngayap iya tang melintu enda ibuh ke orang nya. Sekali lintu tu udah belaki jadi enggau lumpung orang nya datai naban ke iya lebuh lumpung ke nadai dia. Neh. Pelaba ka aku bisi dia pelumpung enda meh orang tu takut. Tu sigi orang ke berani tu orang ke tegal deh meda ulah iya ke naban ke lintu nya. Nya nama deh lintu nyu nyabak meh ditaban ke orang nya ke naban ke enda munuh iya. Tang menya dep peda lintu enda ukai mensia baka kitai tu. Tang lebuh ke nyadi mensia nyadi mensia maya ke naban ke lintu nya iya ke peda nya baka sawa nya baka nabau ke nya. Iko te sipat ngagai kayu sepiak lalu tubuh iya ba kepala melit lintu lalu suing ke kin lintu tadi. Lalu jauh ke pejalai seduai iya. Baka nya ku gaya orang nya naban ke te melit-melit baka ular nya deh. Baka nya ku nyadi lintu. Enda nemu nama orang nya sapa. Enda ngelala orang nya, dini menua orang nya pan enda dikelala. Nyadi jam kitai nyau mupuk ngelala kitai. Peninga cherita lumpung ba tusun kesatu deleka ka aku naka tu nyadi tusun kedua dinga kitai baru uhh dalam dua hari ka datai laban dep selat ka aku deh kira dua iti kenatai aku lebuh ulih kenatai ketiga nya kira benasib meh nya. Maya aku bisi hari baka ke sehari tu. Sehari tu amat bisi enda peluang laban nadai mindah nyadi ulih ngenatai ke mayuh agi cherita. Nyadi aku mesan bala kitai aaa minta tulung minta saup aaa subscribe ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel tauka masa Rata Masa Channel ngambika kitai sama bela bekunsika cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi kena ku ngujung jaku aku. Aku meri selamat gerai lalu selamat bejalaika pengawa nya aja. Terima kasih peninga.